Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Allahu ta'ala fi ayatin aidan, afahasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un. Yang sama kita hormati Ketua Masjid beserta jajaran, yang kita muliakan imam besar kita, Bapak Ibu, bapak-bapak tokoh masyarakat, Bapak Ibu jamaah subuh yang berhadir pada pagi hari ini. Segala puji hanya milik Allah, yang dipuja juga hanya Allah. Kita tidak akan bisa meninggalkan rumah kita kalau tidak ada kekuatan diberikan oleh Allah. Kita tidak akan bangkit dari tempat tidur kita kalau Allah tidak berikan kudrat kepada kita. Pagi hari ini, Bapak Ibu, di luar sana ada orang yang semalaman tidak tidur karena obatnya habis. Di luar sana, Bapak Ibu, ada orang yang tadi malam kegelisahannya semakin tinggi karena pagi ini dia harus antrian untuk cuci darah. Di luar sana, ada orang yang berada di ruangan ICU, di ruang PICU, yang tidak boleh ditemani oleh siapa pun, termasuk pasangan hidup dan anak-anaknya. Dia hanya boleh dilihat melalui kaca. Sekali-sekali terlihat di layar itu ada garis lurus yang muncul. Kegelisahan orang yang menemani lebih dalam. Dan juga ada pagi hari ini yang tidak lagi dibangunkan oleh Allah. Maka untuk itu, Bapak Ibu, tidak ada kalimat yang paling dalam kecuali syukur kita kepada Allah. Ada tiga hal yang sering-sering kita ucapkan, Bapak Ibu. Jangan mengeluh. Satu, "Ya Allah, aku bersyukur dengan segala limpahan rahmat-Mu." Yang kedua, "Ya Allah, berikan aku keberlimpahan rezeki." Yang ketiga, "Berikan aku kekuatan untuk beribadah sebanyak-banyaknya." Maka untuk itu, Bapak Ibu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan syukur tadilah semakin tersadar diri kita, kita nggak ada yang punya. Semua yang ada adalah titipan Allah kepada kita. Satu persatu titipan itu akan diambil, bahkan juga akan berubah. Cubo batanyo ka apak ibu, jam bara rambuik apak ibu barubah manjadi putiah? Hah? Ndak tahu doh kan? Lah tibo-tibo? Lah tibo-tibo? Ah, tu. Awalnyo salai. Tibo-tibo, alah banyak. Tibo-tibo, alah putiah sasadoe. Jam bara ni ndak tahu, Pak. Kenapa? Yang kaduo, ambo tanyo apak ibu, jam bara kuku apak ibu panjang? Ndak tahu, tibo-tibo, alah panjang sajo. Kenapa? Arti tu, Bapak Ibu, karano ndak awak yang punyo, ndak bisa awak atur. Kadang-kadang nan guyah gigi sabalah kida, nan lapeh gigi sabalah suok. Ya kan? Ah, inilah, kita ndak tahu sama sekali. Mako Bapak Ibu jan nyangko awak yang punyo. Hanyo sekadar untuk dititipkan. Mako kaki yang lagi diagiah dek Allah untuak bisa bajalan, acoklah ka musajik bajalan. Ya kan? Badan yang diagiah dek Allah tu jan makan se. Jan sibuk mahias-hias tanah. Ko nan iko ko, Bapak Ibu, ko tanah ko. Ya ndak? Awak sibuk mamaliharo tanah ko. Sakik saketek tibo di dokter. Ya ndak? Sakik saketek, makan ubek. Sainggo Bapak Ibu lupo awak ado yang mintak dirawat. Atu jiwa awak. Mako Bapak Ibu caliaklah orang-orang yang jiwanya bersih, jiwanya yang memang dia rawat, nyo agiah lo makan jiwanyo, mako ndak ado gelisah dalam dirinya. Mudah-mudahan awak tamasuak urang yang ndak gelisah tu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu dimuliakan Allah, salawat dan salam buat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Lai sehat-sehat Bapak Ibu sadonyo? Kalau ndak sehat, ah, tu batua. Karano lai sehat, tibo di musajik. Nan ndak sehat, ndak datang. Tapi ado yang ndak sehat tubuahnyo, Pak. Inyo tetap tibo jo. Ya kan? Yang sehat tu aponyo? Jiwanyo. Ado urang yang tingga dakek musajik. Badannyo sehat, makannyo banyak, laloknyo bakaruah, buang aianyo lasuah. Tapi, ka musajik pai maantaan buang aia sajo. Singgah ka musajik ko, maantaan buang aia ciek. Babeda dengan orang yang sehat jiwa tadi. Walaupun umuanyo lah gaek, badannyo pendek, dan indak lo padek, tapi kalau lah bacarita tantang musajik, itu tampek nan paling nyaman dek nyo. Baa kok dikecek tampek nan paling nyaman? Karano di rumah nyo ndak bisa lalok, di musajik nyo bisa lalok. Caliak Apak Ibu, ado nan bangiko sajo. Ya kan? Apolai kalau hari Jumat, nampak bana tu kalau di ateh mimbar. Jadi, mudah-mudahan kehadiran awak pagi ko di Masjid Raya Ampang, Kota Padang, adalah kehadiran yang bermakna, insya Allah. Amin. Ya Rabb. Cubo batanyo ka Apak Ibu, bara hari lai urang ka puaso? 11 hari lai. Tanggal bara urang puaso? Ah, tu jaweknyo nan batua. Tanggal 1. Ah, tu. Jan dikecekan tanggal bara urang puaso, tanggal 18, Ustaz. Tanggal 18 tu lah pertengahan puaso. Ya kan? Kalau ditanyo dek urang, tanggal bara puaso Apak Ibu, jaweknyo, 1 Ramadan. Karano awak ka puaso lai, a nan lah Apak Ibu siapkan? Hah? Hah? Sakali lai baulang ka Apak Ibu. A nan lah basiapkan puaso ka tibo. Ah, ado nan mangecekan bareh, barulah tigo karuang, Ustaz. Pitih lah banyak, talua lah sakian lapiak. Ya kan? Itu untuak apo, Pak? Untuak paruik. Ha. Puaso ko paruik tu ndak usah banyak-banyak bana. Cubo caliak Apak Ibu. Ari paneh. Ya kan? Dari pagi paneh ko garang bana. Pas siap awak asar, kalua dari musajik, sapanjang jalan banyak nan lamak-lamak dijua urang. A nan kecek nafsu, bali sadolah. Ya kan? Tibo di rumah, waktu babuko tibo, lai bara nan talok. Hah? Sainggonyo banyak banda nan baruntuang. Iyo ndak? Kolak, cindua. Nan baruntuang apo? Banda. Ah, mangko Apak Ibu, a nan ka disiapkan untuak manyambuik Ramadan ko lah kaji awak. Oke? Bapak Ibu, awak mulai dengan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sakurang-kurangnyo, Apak Ibu, ado ampek nan ka disiapkan. Ulang baliak. Ampek nan ka disiapkan untuak manyambuik Ramadan nan ka tibo, Pak. A nan ampek tu, Ustaz? Satu, bayia puaso nan alun tabayia. Tu nan banyak ibu-ibu. Tapi ibu-ibu mudo, kalau ibu-ibu 91 tu dak ado lai. Abih main. Ya, Pak? Bayia dulu. Kanaan ka anak-anak gadih ibu. Kanaan ka minantu, kanaan ka cucu nan gadih. Patang kau ndak puaso Ramadan lah babayia puaso kau. Ko ka tibo lo puaso ciek lai, ah. Iyo ndak, Pak? Jan aniang lah. Utang ado tu anok salai. Ah, tu ndak masuak tu doh. Ya kan? Baa kok baitu? Karano satu-satunyo ibadah nan bisa diganti adolah puaso. Mungkin patang ibu pai kalua kota, atau juo pai kalua daerah, kironyo ndak talok bapuaso. Salamo di situ sakik lo di tampek anak, di tampek minantu. Ah, kecek anak jo minantu, ndak usah mah puaso. Bisuak ganti. Jadi, kalau ado, Pak, ibu-ibu kanaan jo. Apak-apak, ado lah barito? Ado. Ado, nampak. Tapi, bukan karano halangan. Kalau ado lo apak-apak lah gaek dak puaso, mungkin partamo, sakik. Patang tibo-tibo paniang se. Tolong litak sabadan. Nyo buekan di anak teh manih sakali. Nan kecek awak ndak usah lah. Ambo caliak apalah pucek. Bialah agak sakali ko kan sakik mah. Ya, Pak? Mako jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kalau ado utang, bayia capek. Ya, Pak? Ado utang, Ibu? Lai. Ah, bara ari lai bayia lah, kan? Jan anok-anok sajo. Arinyo dak bara ari lai tu, Ibu, aniang-aniang tu dak bisa. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, karena itu adalah sebuah kewajiban. Awak kanang-kanang. Tanyo beko, puaso nan taun dulu katiko datang bulan lah babayia, nah. Ya, Pak? Ya, Bu? Ah, bayia lah lai. Nyo dulu nan santiang, Pak. Mambayianyo dak tiok ari nyo doh, Pak. Nyo bayianyo di pas hari-hari puaso sunnah. Dapek duo sakali. Utang tabayia, pahalo dapek lo sunnah, dah, Pak? Hari Senin, hari Kamis nyo puaso. Hari Senin, hari Kamis nyo puaso. Hari Senin, hari Kamis nyo puaso. Eh, lah tigo kali abih dinyo. Angko ndak nyo haniang sajo. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, nan kaduo yang paralu disiapkan bukan bareh nan bakaruang, tapi nan paralu bana disiapkan apo? Ilmu. Apo, Pak? Cubo batanyo ka Apak Ibu. Apo sajo nan mambatalkan puaso, dan apo sajo yang mambatalkan pahalo puaso? Apo? Ah, marokok. Tu a nan batal tu, Pak? Puaso. Iyo, Pak? Makan. Batal. Minum. Batal. Kalau bagunjiang pulang sumbayang subuah, a nan batal? Ah, tu nan paralu, Bu. Awak ndak bagunjiang doh, ha. Cuma mangecek nan nampak di mato den. Anak si anu jo gaul bagunjiang jo laki urang. Jadi nyo manaiak ojek tu iyo, Pak. Ya kan? Kalau yang tadi tu, a namo itu? Nan batal? Paha. Awak kok dapek, Apak Ibu, kaduo-duonyo ndak batal. Bu, baa caronyo supayo ndak batal? Tahu awak. Mako ilmunyo ado, Pak. Nanti akan ado itu kajian baa manyambuik Ramadan, tarhib Ramadan. Ambo sore patang di Al-Hakim. Barapa kali, Pak Haji, ambo dapek jatah yang katigo, berbicara tentang persoalan Lailatul Qadar, satu hasilnya 83. Ma yang satu tu, satu malam Lailatul Qadar lebih baik daripada dari 1000 bulan. Ah, tu yang dikaji patang. Dari sudah asar sampai manjalang magrib. 1,5 jam ado mungkin. Bapak Ibu dimuliakan oleh Allah, baa kok harus bailmu? Supayo puaso awak ko berkelas, Pak. Kalau istilah anak mudo kini, Pak, premium. Ya kan? Kalau puaso awak sekadar manahan auih, manahan lapa, itu puaso anak-anak tu. Baa awak manjagonyo puaso awak? Salah satu lai tahu, Ibu. Kalau awak tahu bagunjiang tu badoso, ndak bagunjiang awak lai. Kalau lah pancingke tu badoso, ndak pancingke lai. Lai tahu, Ibu? Kalau ibu-ibu ko ka pai ka pasa, nyo cari lah, lah dapek labiah maha 1.000 cuma. Ah, tu nyo cari jo kaliliang pasa. Nah, ah, tu ah. Babeda kami laki-laki tu. Tahu tak? Laki-laki ko tanyo, langsuang bayia. Kalau ibu-ibu, ah, tu bago lu pai ka siko, bali ka situ, pai ka situ. Padahal nan nyo bali, nan partamo nyo bali. Indak. Saking pancingkenyo, Bu, baretong bana nyo. Dibali, abih ni pitih. Ndak dibali, awak paralu. Biasonyo tahu, Ibu, urang pancingke ko, Bu, urang ndak sanang ka inyo. Indak? Cubo tanyo ka ibu. Lai sanang ibu dapek laki pancingke? Hah? Masya Allah. Garang suaro. Anu mana? Buah, kan? Uniang. Tu kalabiahan uniang tu. Walaupun mato sabalahnyo. Yang kini nak niang. Kanang kini kan. Lai sanang apak dapek bini pancingke? Ndak. Dapek minantu pancingke? Ndak. Dapek anak pancingke? Tetangga? Ndak. Sadangkan urang pancingke ndak amuah bakawan jo urang pancingke. Iyo ndak? Ah, keceknyo? Jan bakawan lah, nyo pancingke mah. Padahal nyo nomor satu pancingke. Iyo ndak? Ah, mangko Bapak Ibu kalau tahu nyo Ramadan ko, Pak, ah, tu satu bulan dilipatgandakan pahala. Ambo 10 terakhir puaso patang, Pak. Ambo di Tanah Suci. Mungkin apak-apak, ibu-ibu nan pernah pai di bulan Ramadan, itu urang maagiah pabukoan, Pak, ndak sakantong-sakantong asoi tu, Pak. Ah, jo kontainer, Pak, oto gadang tu. Sekian banyak oto tu, isinyo apo tu, Pak? Pabukoan, Pak. Jadi, apak-apak kalau ka pai ka masajik di situ, ndak paralu mambawa ado, di jalan lah diagiah urang. Beko di ateh tu, Pak, lah tampa lo punyo Ustaz. Tingga malatakan. Buko. Lai tahu itu. Baa kok amuah urang model tu. Satu, pahalonyo samo dengan wajib. Sia nan maagiah pabukoan untuak urang yang puaso, pahalonyo samo jo urang yang puaso tu, ah, tanpa dikurangi. Dan indak akan maabihkan puaso urang yang, pahalo urang yang puaso. Lai ado ibu mancaliak, katiko diagiahnyo ka pabukoan mah, ah, keceknyo, jan agiah lo den lai. Batua, jan diagiah lo den pabukoan lai. Batua, baiko pindah lo pahalo den. Ado? Ndak ado apo? Ndak, den ndak nio apo. Den ndak nio pabukoan lo. Ndak, ndak, ndak. Apo indak? Ko pahalo den pindah lo. Kato Rasulullah, sia yang maagiah pabukoan untuak urang yang puaso, Mako inyo dapekkan pahalo. Pertanyaan ambo yang samo jo urang yang puaso itu. Apa pertanyaan Bapak? Baa kok amuah urang di Makkah tu, Pak? Urang-urang kayo tu habis-habisan dengan itu. Karano inyo ingin dapek berlipat ganda. Jadi, Ibu, kalau ka mamasak kolak, jan baun se dapek dek kawan. Ari jam 10 baru pagi, kolak Ibu lah maibo-ibo baun. Ya kan? Kadang-kadang nan bagoreng, jam 11 tu nan nyo goreng, Pak, bada kariang. Nyo cucuak iduang urang. Mako se urang ni malah urang manggoreng bada kariang, lapa paruik awak. Abih ko apak ibu tanyo, ibu tadi nan iyo. Ah, mangkonyo kata Rasulullah ka istri tadi, kalau mambuek pabukoan, mambuek gulai, labiahan. Kalau ndak ka talabiahan ibu ayamnyo, dagiangnyo, ah, cukuik. Tapi lai elok sakuah sadantang ka tatangga. Ni elok bana ibu punyo kuah sajo. Maaf yo nak, kuahnyo su ado di ibunyo. Ayamnyo mabuk untuak cucu ibu. Ya, Bu? Batu iduik ko pasti babaleh, Pak. Jan ka di akhirat, di dunia su babaleh. Kalau awak panceke, kawan ceke lah, Pak. Jaleh dek, Pak. Kalau awak sampilik, kawan samo. Tapi kalau awak pamurah, kawan ko pamurah, Allah pamurah. Mako kok caliaklah urang-urang panceke tu capek gaek. Artinyo mikia untuak diri, ndak tapikia urang. Kiro mamikia urang ko, Bu. Kato Allah, sia urang yang manyanangkan urang lain, Allah sangaik sayang ka inyo. Ibu, mako, paham awak ilmu yo? Kemudian, Bapak Ibu, awak harus paham juo nan mambatalkan puaso awak tadi. Awak paham juo apo wajibnyo, apo sunatnyo. Ah, syaratnyo puaso. Jadi, kalau ado di rumah nanti, suami ibu, badannyo gadang, ndak talok dinyo puaso. Ya kan? Badannyo, badan gadang, makannyo batambuah. Ndak ado nan ndak talatak tu, TST se, Bu. Sado nan talatak, santuang taruih. Kironyo, Bu, urang puasonyo marokok. Katiko ibu tanyo, "Baa ndak solat?" Atau minantu, atau anak, lah panjang jangguiknyo, lah taba sunguiknyo, lah baranak lo nyo, ndak lo nyo puaso. Boleh jadi lai tau ibu, inyo tu dalam keadaan sakik. Nyo ndak ado sakik, Ustaz. Ah, kalau indak, inyo dalam perjalanan tu. Nyo di rumah sajo, Ustaz. Kalau indak, inyo lun baligh. Baa ndak balignyo, Ustaz? Jangguiknyo se lah panjang. Ah, kalau indak, inyo mungkin urang gilo. Ya, Bu? Karano niang nan ndak buliah puaso ko, nan ndak ado wajib puaso, salah satunyo adolah urang, ah, buliah jadi laki yang ndak puaso tu laki. Kalau ado minantu nan sehat ndak puaso, minantu gilo. Kalau ado anak yang ndak puaso, anak gilo. Kalau ado tetangga yang ndak puaso, tetangga, eh, talok dek ibu mangecek bando tu. Nak nyo lambih je ibu antak, ya. Ha, mako jamaah yang dimuliakan Allah, katiko awak tahu itu nan ka awak agiah informasi ka anak-anak awak, Bu, ka kaluarga awak. Kan ado lo nan ndak baka. Siang lamak sapatiak rokok ili mudiak. Yo ndak? Kadang-kadang kok diaja nyo antah, ndak ka diingeknyo bedo, Pak. Lamak sarokok tu. Padahal nyo ndak kama-kama, Pak. Mako Bapak Ibu awak wajib manyampaikan. Kadang-kadang, Pak, awak lai Islam, Pak. Urang yang non Islam maragui awak. Caliak dek apak. Pailah Apak Ibu ka pondok tu. Nak amuah gai cuma daripada biaso. Di satu kali, ado kawan ambo bakawan jo urang Cino. Pas sadang lamak-lamak carito, Pak. Dan urang Cino ko nyo agamonyo Kristen. Ah, keceknyo ka kawan ambo, "Bang, ambo pai babuko pulang lo yo." Abangnyo sato lo, "Abang baiko sudah salat magrib. Ambo pai babuko lu." Baitu nyo maraguik, Bu, ah. Nyo kecek nyo pai lu, Pak. Pai makan siang nyo. "Abang baiko sudah magrib, kalau ambo ndak doh. Ambo pai babuko pulang dulu." Baitu nyo maraguik, Pak. Awak ko anak awak, kamanakan awak, cucu awak lah kadang-kadang lamak siko. Mangko Apak Ibu harus dikana. Baa baitu, Bu. Walaupun nan nyo isok tu rokoknyo surang, nan nyo makan tu pancariannyo surang, tapi sacaro adabnyo, Bapak Ibu, ndak bagus. Indak. Apo lai nan kadang-kadang badan nan sehat-sehat tadi tu? Atau awak nan ka mangana tu, Bu? Kata Allah, "Jadilah kamu pendakwah, wal takum minkum ummatu yad'una ilal khair." Kana. Iyo, batua? Katiko awak lah paham iko, Bu, a nan tajadi, Bu? Satu, kalau awak punyo ilmu, Bu, kana elok-elok. Awak ndak ka namuah puaso awak, Ramadan awak seperti Ramadan-Ramadan tahun dulu. Baa Ramadan tahun dulu? Di malam partamo, malam kaduo, malam katigo, panuah musajik. Iyo ndak, Pak? Iyo, Pak Haji? Sahinggo bapikia pangurus ko, baa lai mampagadang musajik Raya Ampang ko, ko gadang. Supayo bisa solat ditambah jo ka muko atok. Supayo bisa solat ditambah atoknyo ka balakang. Ndak dapek di dalam, di teras. Ndak dapek di teras, ah, tu, di kanopi tu lai. Sahinggo Apak Ibu, baalah caronyo lai. Kironyo bara talok lai tu, Ibu. Hanyo barapo malam sajo. Iyo ndak? Mangkonyo Apak Ibu di malam partamo tu lamonyo sampai panjang doa. Salasai tarawih, salasai witir tu panjang doanyo, Pak. Nyo mintak sadonyo. Malam nan kaduo lai tu, Ibu. Pas nan nyo mintak tu lai tu, Ibu, baa doanyo. Doanyo ka Allah model ko sajo. "Ya Allah, doa ambo ari kini samo jo nan kapatang. Amin, ya Allah." Atau ka 5 ari lai, Pak Haji. Tu ka ilang lai. Tarakhir nyo ilang musajik tu, doanyo, "Ya Allah, Engkau tahu apa yang aku mau." Tu caliak di buku musajik. Ah, mangkonyo yang dipanggia untuak puaso tu sia? Sia yang dipanggia, Pak? Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam. Hai orang yang beriman. Mako, Bapak Ibu, orang yang beriman tu datang bulan Ramadan gadang hatinya. Orang yang tidak beriman mangoceh, "Eh, lah tibo lah bulan puaso. Baa lah ka babuko, ko pitih ndak ado, iduik sadang susah." Tapi orang beriman, ndak itu nyo lah. Nyo mambuek sabuah agenda. Atu, partamo, nyo bertekad Ramadan di tahun kini harus lebih baik dari tahun patang. Contoh, tahun patang masih ado tingga solat berjamaah. Tahun kini, ado jamaah ko, Pak, pakai catatan, Pak. Ndak anak TPA doh, Pak. Ndak anak SD doh. Ndak anak SMP doh, Pak. Apak urang jo amak urang. Kironyo pakai lembaran evaluasi amal harian. Mutabaah yaumiyah namonyo, Pak. Pagi lah nyo checklist solat subuh di masjid berjamaah. Nyo buek je tu. SJ, solat jamaah. Sudah tu beko, syuruk, nyo buek di situ. Salasai tu nyo baco Quran. Salasai tu nyo duha. Sudah tu, zohor berjamaah, solat sunat rawatib, Baik yang qabliyah maupun ba'diyah. Sudah tu baiko asar. Nyo buek lo. Salat di masjid, salat iko, nyo buek. Baiko magrib, sudah tu tarawiah. Sampai, Pak, nyo sidakah-sidakah, bersedekah. Sahinggo sahari tu, Pak, a nan nyo rasokan, Pak. Kalau lah awak atur diri awak sorang, awak ndak ka berang urang maatur awak. Kadang-kadang kan tahu, Bapak Ibu, di partamo tu dak tambah sumangaik doh, Pak. Bantuak inyo surang tu lah punyo musajik. Nu manga-manga waktu lai, sajadah lah nyo latakan. Urang ka mulai salat Isya nyo tibo lai. Ya kan? Nyo latakan sudah Zohor sajadah nyo. Supayo dapek tampek nan elok. Eh, kironyo urang sumbayang Isya lai. Nyo tibo-tibo. Itulah sumangaiknyo. Tapi kalau nyo punyo ilmu, ndak. Ibu ko amuah datang mode ko, karano ibu bailmu. Cubo batanyo ka apak, a nan ka dapek di musajik ko? Satu lontong. Kadang-kadang lai dapek, kadang-kadang ndak. Ado ibu nan berang ndak dapek? Ndak, aniang tu ibu nyo. Walaupun ati ibu marotok. Sanu dapek lontong. Apo ibu lai? Pulang. Bisuak baliak aja baliak. Ado nan indak datang? Ndak amuah doh. Walaupun ndak dapek lontong pagi kini contoh tu, bisuak datang aja baliak. Ndak ado bang ndak datang ibu lai. Ambo pagi patang ndak dapek lontong. Yo sindianyo ambo Ustaz Yunus. Yo ambo nan marunguik-runguik tu mah. Dapek lontong. Si anu, si anu sajo dapek lontong taruih. Kironyo awak datang karano sia? Karano Allah. Mako lai takana mangecek ka ibu dulu. Sesuatu jangan kaitkan dengan suasana yang ada pada saat itu. Ado. Baa kok lah rajin apak kini? Ka manga karajo lai, Ustaz? Awak lah pensiun. Jan itu. Baa kok rajin apak kini? Alhamdulillah, Allah agiah kesempatan ambo, Pak, untuak ka musajik. Biasonyo, ambo lai ka musajik jo, tapi di ma takana. Kalau ado agak gelisah ati ambo ka musajik, sadang banyak utang ambo ka musajik. Kini indak. Ambo ka musajik karano Allah. Yo, Bu. Mangko, Bu, awak ndak arok dapek lontong. Awak nan maagiah lontong. Tunjuak tangan bisuak ambo buek. Ado sabuah musajik, Pak. Jamaahnyo nan buek. Di Perumnas Indarong tu. Jamaah tu sore lah siap, saudara, Pak. Malam tu gulai lah siap inyo. Tingga maagiah-agiah sajo. Sainggo tahu apak, Ibu? Ibu-ibu nan mambuek tadi tu dapek pahalo lo. Pailah ambo salat Jumat, Ustaz. Di daerah Kampuang Jua tu, Pak. Kironyo sudah Jumat ko makan, Pak. Makannyo baidang. Cubo batanyo, sia nan mambuek ko bitu, ah? Ibu-ibu ado nan mamasak di balakang. Kiro ibu-ibu ko ndak mau katinggalan tu, Pak. Nyo ingin dapek amal. Mangkonyo, Bu, Pak, supayo ibu ko banyak lo sidakahnyo, jan pancingki ka ibu-ibu. Ibu ko ndak paralu, Pak. Nyo ndak kacameh gai awak itam doh, Pak. Nyo ndak kacameh gai awak anguih doh. Itu apak ibu, bialah lakinyo anguih gai. Yo, Bu? Bialah itam, asalkan banyak kepeang je, Pak. Bialah lakinyo pai karajo kalua kota agak sahari, 2 hari, 3 hari. Yang pantiang, ah, tu, nampak, nampak, nampak. Pantiang maningga kepeang. Yo, Bu? Yo, nampak? Bialah laki ko agak tuo gai. Asalkan, nampak repak tu. Arti, Bu, katiko awak di Ramadan tu melakukan hal yang berbeda dari yang lain tu, anak macam ni. Peluang-peluang pahalo untuak awak. Karena elok-elok, nan sunat seperti yang wajib. Ibu basidakah ka tukang ojek, ado musajik ambo caliak nyo buek tampek istirahat. Ada di daerah Jawa tu, Bapak Ibu, makan sepuasnya, bayar seikhlasnya. Kalau pitih nan ado 2.000, bayar 2.000. Makan sepuasnya, bayar seikhlasnya. Kiro dah tahu, Bapak Ibu. A nan dicari urang situ? Orang ingin mendapatkan bekal rohnya untuk pulang. Kalau bekal iko, Bu, ndak perlu banyak-banyak nak kalau. Mau jadi presiden nyo, mau kayo nyo, mau miskin nyo. Inyo paling banyak bara, Pak Haji? Tujuah lembar. Saketek-keteknyo, ndak ado lai. Saketek-keteknyo, Pak, ndak ado lai. Dibungkuih jo apo, Pak, jo plastik. Caliak kajadian tsunami di Aceh, ndak ado pambungkuihnyo lai, jo plastik sajo lai, ya kan? Itu untuak apo tu? Untuak tanah, Pak. Untuak a nan pantiang, Bu? Untuak jiwa. Awak akan pulang. Lai takana ambo kecek ka Bapak Ibu dulu. Ado 12 tahapan awak lalui. Kini baru tigo baru. Ma nan tigo tu? Peta iduik awak tu. Alam roh, alam rahim. Ado ibu nan 5 tahun dalam paruik amak? Ndak. Paling lamo? Ah, tu, 9 bulan 10 hari. 9 bulan 10 hari tu agak balabiah saketek, lansuang cameh, pai ka dokter. Ah, kecek dokter, ko lah lewat harinyo mah, Bu. Kalau ndak jo lai normal, dikarek pusek ibu. Iyo ndak? Ah, anu kecek ibu, ado ibu nan lari pulang? Ndak, manyarah. Pokoknyo, anak salamaik. Akhirnyo rela disaik paruik. Iyo, Bu? Sakali saik, cabiak. Sudah tu dikuyak lo. Jadi kalua elok-elok. Bara lamo? 9 bulan 10 hari. Sudah tu masuak ka alam dunia. Bara lamonyo, Pak? Di dunia ko bara lamonyo, Bu? Sampai mati. Yo ndak? Ado nan lewat 60. Kapatang ko ambo marukiah, Pak, Ibu. Seorang nenek-nenek umuanyo baru 97. Luar biasa. Pak Haji, salamo ko ndak ambo mangaji lai. Bacaruik se, Pak. Barukiah sakali, Ustaz. Baru sakali rukiah, lah pandai baliak baco Al-Fatihah, Pak. Manangih anak minantunyo. Walaupun nyo ndak bagigi, fasih baco Al-Fatihah. Matonyo lah buto. Ndak lah 4 taun ko. Inyo bahasonyo bahaso kotor, sobat. Ah, mangkonyo ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesempatan awak mambekali roh awak. Kalau untuak makan, Bu, karano arato ko tigo sajo. Satu untuak dimakan, inyo akan abih. Nan kaduo untuak dipakai, inyo akan lapuak. Nan katigo ko, Bu, ah, baok arato ka akhirat. Ibu-ibu nan ado kalabiahan, jan onggok-onggok jo ameh tu. Atau, jo dapek piti dari laki bali ameh. Kini ameh lah maha. Iyo ndak? Lah bara, Bu? Lah 6 juta labiah. Pertanyaan ambo, an takana ibu manjua ameh, iyo ndak? Jua ameh jan disimpan, baok pulang ka akhirat. Kok indak, ameh sadang taonggok, awak mati, Bu. Sia nan baruntuang? Kironyo laki masih iduik, patuiklah laki ko senyum-senyum sajo. Baa kok sasenyum laki ko? Atau nyo ka babini ciek lai sapaningga ibu. Ameh ibu banyak tingga. Tapi kapan dibaok? Ah, tu tadi. Pai ka musajik, Bu. Piti ado 100 ribu, 100 juta. Bainfak jan 2 ribu. Iyo, batua? Piti ado 300 juta, bainfak jan 3 ribu. Kalau piti 10 ribu, bainfak 2 ribu, ndak baa doh, Pak. Piti di saku ado 100 ribu, infak 2 ribu, tu ndak masuak tu doh. Harusnyo kalau piti 100 ribu, Pak, infaknyo 10 ribu. Kalau ado piti 100 juta, infaknyo 10 juta. Ah, mangko daftarkan namo ka ustaz, ka Pak Haji. Ambo limo urang ustaz jo imam ambo manangguang. Bara sapaket? Aduh, lai. Bara sapaket, Pak Haji? Untuak bulan Ramadan bara sapaket? 750 ah. Biasonyo 900. Ha. Ambo limo malam. Masuak namo ibu sakali. Baa baitu? Lai tahu ibu, baniat sajo awak, Bu, baniat sajo. Lah dapek pahala. Mako caliak urang-urang kayo, Bu. Salasai pangajian patang, tibo-tibo ado saurang ibu-ibu datang ka ambo. "Ustaz, lai buliah awak basidakah atau bazakat ka dunsanak awak yang miskin?" Itu nan diutamokan, Bu. Ambo rencana sudah puaso ko ka maumrahkan dunsanak ambo jo suaminyo sakali. Duo urang pai, Ustaz. Cubo bayangkan, Bu. Baa kok amonyo baitu? Pitihnyo banyak. Awak jadi tunggu pitih banyak dulu baru sidakah, Bu. Karano dengan rancaknyo awak basidakah, berinfak, manolong urang, awak kan sandirinyo banyak rasaki awak. Caliak, Ibu, mako tadi, jan awak kuruihan diri awak pai. Rumah lah sudah, ruko sakian pintu ado, rumah kos ado lo, kironyo awak mati. Ambo batanyo ka apak ibu, lai talok di anak apak ibu mawakafkan, mansidakahkan kontrakan ciek ruko ko untuak ama, bara satahun 20 juta untuak ama ko? Lai talok? Paliang sibiran-sibiran pitih ko. Nyo kiriman untuak ama 1.000. Paliang banyak ka 5.000. Itu pun pitih lah latiah tu, Pak. Lah rami, lah lunak pitih ko. Tanyolah ka Pak Haji, agak lamo maituang tu ari tu, ambo dakek Pak Haji ah. Agak lamo Pak Haji ko maituang. Kalau pitihnyo pitih-pitih lah pikun sajo. Lunak pitih tu, Pak. Lamo Pak Haji mauruk-uruik. Jarang nan basobok merah dalam, Pak. Kok basobok merah dalam tu, takajuik pitih 2.000. Ah, kecek pitih 2.000. Ah, mangaluang ka siko. Biasonyo nan acok kamari ko dalam katidiang ko kami, ang baa masuak lah ka siko. Ang biaso nak ka siko ko lo, kalau nak ka mall ang, ka pasa ang pai. Ya kan, caliak Pak Haji tu lamo maituang pitih, lah pulang apak maituang pitih Pak Haji. Karano pitih-pitih nan lah dapek. Acok kalau masuak, 5 malam ambo. Eh, tahu ibu? Iko nan untuak awak. Salamo ko lai tahu apak ibu, awak sayang ka sia? Ka anak urang. Iyo ndak? Iyo ka anak urang ibu sayang. Iyo ndak? Iyo atau ndak? Anak ibu lah anak urang tu. Iyo kan? Abih awak. Sadoalahnyo untuak anak. Lah balaki, lah babini untuak anak. Bahkan samba pun bialah awak makan tulangnyo asalkan untuak anak. Jan bialah samba ko, Pak. Anak awak ka tibo ko, jo cucu. Lah lado sajo palik-palik di gaek ko. Ai, ko dah gaek lah ibu ati. Langsuang lo nyo kician di bininyo. Apak ka nak bagigi lai, Mak? Jan makan lah ayam ko. Alah, do tu balik-balik, Pak. Untuak sia tu? Untuak a? Mako model tu, Ustaz. Ambo urang gaek ambo, Bu. Ambo kan tingga di Padang. Urang gaek ambo di Batipuah di Tanah Datar. Ka pulang tu, Bu, ado gaek ambo nan pandai mambuek pucuak ubi ko, Pak Ji. Model karupuak dio. Baraluak-raluak. Ndak ado nan pandai. Adiak ambo ndak pandai, bini ambo ndak pandai. Ado kecek, ko pucuak ubi lamak gorengan lah, capek lah pulang. Nyo mintak dek ayah ambo ndak buliah tu. Nyo makan lah pucuak ubi tu. Tu anak awak mah. Nah, sahinggo Pak Untuang lai ado samba lado, Pak. Antu nan jilek-jilek dek gaek, kan? Atau Pak, baitu bana ka anak, Pak. Seorang ibu, seorang ayah sanggup mamaliharo sakian anak. Seorang anak alun sanggup mamaliharo seorang ayah dan ibu. Itu apak tu. Bawa pitih pulang, jan onggok-onggokan. Kok ndak lai onggok-onggokan, etong-etong tu lai. Sertifikat banyak, tanah banyak, rumah banyak, untuak a tu? Bawa pulang. Untuak anak, Ustaz. Lah ado diagiah. Nah, untuak awak, kalau ka dimakan, ka bara tamakan lai. Iyo ndak? Ka dicubo lo makan, oh, ampek-ampek. Gigi ndak ado. Ya kan, kunyah ka suok, malantun ka kida. Dikunyah kida, tibo di muko. Taragak lo nak makan gajebo. Elok ka elok, tibo di iduang. Mako, Bapak Ibu, kalau lah awak nan tuo ko nan ka dipikia lai untuak bisuak. Atu, baok ka akhirat. Dengan cara apa? Banyak sedekah, banyak membantu, banyak menolong. Tahu kapai? Ikolah bekal awak. Sia tu, Bu? Urang yang tahu bailmunyo Ramadan. Mako Rasulullah, Ramadan tu pamurah. Ya, Bu? Ramadan tu Rasulullah bagaikan air yang mengalir, murah sajo. Karena yang diharapkan adalah pahala. Mudah-mudahan Apak Ibu sadolanyo, kana elok-elok, ndak ado nan ka tingga nan untuak awak, kecuali untuak anak urang tadi. Kini bao untuak awak, dan jananyo untuak paruik. Mudah-mudahan bermanfaat apo nan ambo sampaikan ka Bapak Ibu. Kalau ado nan ka batanyo, silakan. Ado nan Ibu tanyo, silakan. Ado Apak tanyo, silakan. Silakan, Pak. Tadi kan yang artinya kan berbuka, mengasih orang berbuka dapat pahala. Bagaimana kalau setiap orang ini kan yang dikasih sahur, Ustaz, ini bagaimana? Apakah sama dengan memberi buka? Masya Allah. Apak Ibu, baa kalau sahur? Sahur itu wajib. Ya, Bu. Ado, sakurang-kurangnyo, kan ado lo, kalau dulu maso awak ketek-ketek, banyak, jam 3 tu lah makan. Nasi dimasuakan dalam salimuik, dibungkuih jo daun angek-angek, kironyo, Pak, batua apo nan baliau katakan. Apakah maagiah sahur dapek jo pahalo? Sakali ko ambo mandapek pertanyaan luar biasa ko, Pak. Karano hadis nan awak baco, Pak, sia urang nan maagiah pabukoan, mako pahalonyo samo. Baa kok di pabukoan dibaco? Nyo berjuang. Kalau sahur, baru ka mulai. Ya, Pak. Diagiah apo dapek pahalo, tetap dapek pahalo, Pak. Cupailah, Pak Ibu, mangkonyo kan awak caliak kan, ado pejabat-pejabat, Pak. Pai sahur ka rumah masyarakat. Rumahnyo ndak layak huni. Anaknyo banyak, laki sakik-sakik lo. Pailah pejabat, pai lalok ka rumahnyo. Baa raso parasaannyo, Pak? Wih, sagadang atinyo. Ah, kecek pejabat ko, ibu jan masak-masak, kami lah siapkan sadoalahnyo. Diagiah apo tadi? Apo dapek pahalo? Pahalonyo dapek, Pak. Tapi hadis yang mangatokan, ayat mangatokan, samo lo jo pahalonyo urang sahur tu ndak ado disobok lai. Anu ndak ado basobok, Pak. Ah, baru sakali ko. Salamo ko tanyo urang, kalau duo urang, tigo urang, Ustaz, bara dapek? Sabanyak urang diagiah. Kalau sahur, ambo alun basobok talinyo, Pak. Tapi tetap dapek pahalo. Ya, Pak? Beko ambo cari, Pak. Terima kasih banyak. Serius, sakali ko baru. Ini kan agak beda pertanyaan Apak. Tu mangkonyo Apak Ibu awak bailmu. Ya ndak? Nan ditau, diagiah tau Rasulullah, baa kok baitu, Pak? Urang ngacok tamanuang tu sahur atau, Pak, babuko? Udah mangko se, Pak. Sahur, nyo ambiak, kan ado nan ndak bisa makan pagi nah, Pak. Nyo ambiak se aia sagaleh, nyo minum aia tu. Alah nyo tu. Kalau ado kurma, nyo ambiak kurma ko, agak tigo buah atau kaciak nyo makan. Paliang padiah, Pak, katiko perang di Gaza, Pak. Ah, tu manangih ambo manyampaian. Pak, kok manangih? Nyo barado, Pak, di torong-torong tu. Babuko jo apo? Jo kurma nan nyo baok. Kurma tu, Pak Ji, dibagi duo, Pak. Sabalah untuak sahur, sabalah lai untuak babuko. Ndak ado kurma ko lai, Pak. Itu barapo puaso yang lalu, katiko Gaza sadang tu, an nyo makan, Pak. Lumuik, Pak. Ndak ado ka dimakan, nyo ambiak lumuik tembok tu, Pak, tu dimakan. Jadi, Pak, benar juga, kalau ado tetangga nan susah iduiknyo, lakinyo baru mati, anaknyo ndak ado, nyo tingga sorang, sakik-sakik lo, antaan makan sahur buliah. Tapi Ustaz, ndak ado dalilnyo. Satiok babuek baik di bulan Ramadan, pasti diagiah dek Allah balimpek gando. Baitu jo, Kecek tadi tu, ndak bisa doh dagiang, banyakan tempenyo. Indak jo banyak tempenyo doh, tahu se agiah. Kalau ndak, pabanyakan kacang. Kacang anu tu, Pak, mambuek gulai tu. Ah, tu agak banyakan kacang saketek. Daripado kuah sudah cucuiknyo. Ya. Jadi, Pak, beko ambo cari dalil. Bagus. Baru sakali ko, lah kamah-kamah ambo mangaji. Karano yang salamo ko nan salalu diobrolkan adalah persoalan babuko. Oke, tapi yang penting dapek pahalo, Pak. Allah ndak sia-siakan. Samo dengan wajib. Ya, ado lai, Pak? Bu? Ari lah tarang. Lontong manunggu. Lontong aja. Ah, sate lah manunggu. Nan dapek baco bismillah, doakan urang nan basidakah. Nan ndak dapek, baiko sate ado urang manjua. Ah, mudah-mudahan dapek sadoalahnyo. Amin. Mohon maaf, acok awak basobok, acok awak batamu. Tadi malam ambo ditelepon baliau, kecek ambo, alhamdulillah, bisuak ndak ado jadwal. Jadwal ustad di Masjid Raya Ampang. Mangkonyo datang. Oke. Sehat-sehat selalu, Bapak Ibu. Kuat selalu. Dan sampai, jangan lupa berdoa. Ciek yang terakhir, berdoa. Ah, doanya, Bu? Allahumma barik fi Rajab wa barik fi Ramadan. Oke, disampaikan bulan Ramadan, insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.